Allo, Oui. Ni sawa Gadogo? Ego, ni sawa mava. Sasa ni kuri Pokemon, ikiganiro ni Call Celebrity, aho twegera abantu bazwi tukababaza utubazo nyine dutandukanye nka tungaye mu mwanya mutonya. Sasa wewe wakoze indirimbo ya mbere ebana hit yo mu gasho. Ya kabiri urayikora ukubita hit vraiment, Doctor kabisa ni hit na job bwanje ndayifana. Ego, cyane gose. Hama iya gatatu none twokwitega iki gamuta? Wewe yaza kuzoba izogushikana iki? Ya mbere hari mu gasho, ya kabiri ibana amasho Kuri ya RFI. Kuri RFI, voilà. Ya kabiri kuri RFI, ya gatatu ni hehe ga ugwego? Je nibaza yuko premièrement novuga yuko ari surprise, ca kabiri nkavuga yuko iyi ndirimbo nizere yuko zonshikana ku rundi rwego, nkuko mvuga yuko ndi urwego rusumba izindi nzego, mu kuvuga nkuko nkeneye kuzoba umuririmbyi international. Ego, nibaza yuko mu kugira ube umuririmbyi international baca ku bintu byinshi bigiye bitandukanye biri international quand même, yeah. Bon, umaze guca kuri RFI, ku rundi rwego international ga muta goca ari ubugwayi. Hariho izindi nyinshi za MTV Base, Nyinshi ziruzuye. Ni byinshi tuzokora mutama. Ego, ndifuza yuko imbere yanje hoba heza, nkuko nanje ndafise abanshigikiye, ndabafise mwebwe murankunda, nanje ndiko ndagerageza kubakorera ibintu mukunda, nkuko niyemeje yuko ata musi n'umwe nzigera ndabanyoteza, nzoguma ndabaha ibintu biri ku rwego, ndabagumize muri mode, kuko namwe murakaze. Jewe ubwanje ndakaze, ndabizi, ariko nanyotewe muti iya gatatu ni ryari? Nibaze yuko uyu mwaka mu kurindira kuhera nshobora kubaha akantu gasozera umwaka muri mood, muri mode avion. Akantu gasosa niko uzoduha canke twitege ikintu kigumye? Ikintu kiremereye, niko nabivuga. Ikintu kiremereye. Bro, sinzi ko wotuvumbisha twojabura canke twotora kuri iyo nkono itarasha akantu gatonyi k'amasegonda nkangahe? Oya, novuga ko ari surprise kweri, mumbabarire, ndibaza yuko nanje murantahura. Nari serious. Surprise hagira aryoha, surprise yagira aryoha, uwutera uwuteye vraiment. Ewe aya mutama we poa rero, courage, bandanye usose. Ego. Hama ku Ati bakunzi bawe ndabakunda rega cane. Ariko ku bakunzi bawe rega ntaco wobabarira nk'akajambo gatoya? Abakunzi banje nobabwira yuko stay tuned, jewe ndakazi izina mwampaye nirirya nyene urwego, ntegerezwa kubagumiza muri mood, nta bikorwa vyanje muzigira munyotegwa. Ndiko ndagerageza ndabaha ibintu biri ku rwego, ndababwira yuko ndabakunda cane, namwe mubandaye mushigikira, munkurikira mu marezo agiye atandukanye, munagira ama subscribe ku marezo yanje agiye atandukanye, kugira muze mwibere aba mbere mu kuronka ico gikorwa. Ndanababwira yuko kizosohokana n'amasanamu, zoba ari ibintu bisize amavuta cane. Ya, ariko uko gute k'abana bose bumvise indirimbo basara mw'isi tubu bimeze gute? Harya Imana yarabonyesha umucoko nakubitiwe mu mpimba, ntiyatari Imana ntanziko harya. Rero uwo rero yaguhaye ihiti igwana n'abafana nyene, ikindi kiranse gusohoka mu kanwa. Ntiyatari kweli, Imana ntanziko. Bro, poa, merci. Yego sha Marvelly.